top matter wey dey for table. Central Bank governor wey make am 37 governor wey we get for this country don whisper to Nigerians and Africans say from next year, make all the banks dey report any account wey get above, wey do above 5 million transaction to tax agency. So now, if you no be business, say dem just send you money, say help me hold am, dem go report you to tax agency. No, no, tax evasion. No, no, that means say you go dey do that one. Now, wetin I wan ask be say, before you chook mouth for this matter, wetin dem go do politicians wey get billions? Na wetin I wan put be that. Na wetin I wan talk. Because with all the billions wey dem dey hide, wey dem dey stack for house, wey dem stock, stack, palm, do everything, lay, bury for house, go foreign, suck away am. Some of them dey suck away money. Wetin go happen to those people? Because the central bank governor now, he wan do like say he wan do good job. Na you sabi the job pass. Na you know well for Nigeria. You know one thing about this our government wey we get, or people wey we don, this little people wey we put for up, be say sometimes you go just look at the, you go reason the decision wey dem dey make. E go be like say dem just sleep, wake for wrong side. Dem go just wake for wrong side. Maybe some of them get issue with their wife. Dem go come, dem come transfer aggression to the whole nation. Dem go come, okay, this person wey dey talk now, make him declare him tax records. Make we even first leave assets. All of these people, dem dey pay tax. All of our governors, all of our senators, dem dey pay. So now, abi immunity dey for serving governor or whatever, not to pay tax? All of these people, dem get businesses, dem no dey pay tax. Dem no dey pay tax. Their children, their family dey pay tax. We see wetin happen to our minister of FCT, wey allocate land put for the children. The children. Now we dey hear say Wike allegedly don allocate all the land wey he seize to him family people dem. Which kind country we dey so? Na so dem just dey rule us, and if we just sit back dey look like this, 5 million plenty na, dem go reduce am to 500,000. So if you dey do transaction 500,000, you must pay tax. Na we dem wan suffocate. Dem no let us breathe again. You know, suffocate the poor. Ah, you know, one thing be say when dem wan enter the government, dem say dem go widen the tax net. Na im we dey see dey wide so, e go wide, e go capture everybody. So we dey one country wey be say we no dey hold anybody accountable, and na why dem go sit, wake up, make decisions wey no dey economically tested. Dem no dey even check the economy, and na why now you see how dem dey drag your state governor. Man with FF result. You no see the years of when he finish secondary school to when he get that O level, na like 15 to 18 years. Dem even dig up something wey be say he apply for adult education. So na adult education he do. And make we check when he get that result. E be like say, see, wetin me I see, as a sharp guy wey I be, be say he write that WAEC, he get that result, and na like 3 years after, maybe he don dey politics underground, dem don say, "Guy, na you go become governor, no worry. You get this thing, you get this thing." He come apply for adult education, he come get D, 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 and then that one sef don good. Now, like, after 3 to 4 years, he become governor. So na wetin we dey talk be that, we allow the least of us make e be the head, make e be the best of us, and na why we see ourselves for where we dey like this. The people wey no warrant, person wey no even pass government, person wey no even pass, so which institution you even graduate from? If you get that result for like how many years ago when you graduate, na motor park. But we go talk say governorship na O level you need, but you wan apply this job wey we dey do now, we know our qualification. You wan apply to be ordinary phone desk operative for bank, abi for receptionist, dem go dey ask you for master degree holder. Peller wan employ cameraman, Peller. Say make bring the university degrees. E dey ask for degrees, but we go let people wey no dey competent make dem rule us because dem get money, or we get people wey fit manipulate. This leg wey you carry come na very powerful leg, because if you wan apply for corporate office, dem say you must be PhD holder. You must be this, you must be that, you must get your certification. Your BSc, you must get this, you must get that, you must get this one, you must get this degree. Meanwhile, the people wey dey rule you and the business people dem, dem no get even O level certificate. Crash that business. Dem no even get O level certificate. That one na another thing, and I feel say at this point, the governor don show say to become governor, you no need to dey competent, because the Edo people now don dey apologize, including me myself don say make country people no vex. And no vex. And na why e fit come out make that kind of insensitive statement? Because as a governor, wey your right, wey your constitutional right, make dem ask am say make e define government, make e talk about characteristics and functions of government. This man no go know am. Na why? Because you are na so if I wan enter your state, I go need to call governor. Okay, you be popular. For security guarantee. For security reasons. So now the koko be say, if you check well that Governor Okpebholo, that Monday Okpebholo, so if you check well, you go see say him dey get as e be for am, because even the pidgin wey dey speak, people dey find am difficult to understand. If you speak one English, you go speak three Shebi na him wan pidgin English wey be say you go dey find match, you wan try match the thing. Na him dey help dem carry plate, but allegedly. Because as e be now, we see Peter Obi wey dey carry plate up and down for event, but at least Peter Obi na person wey dey sound. No, that carry plate wey I dey talk no mean say carry plate up for open. Okay, him dey go. This one na him be na their boy, oh boy, oh boy. I fit cite so many instances for this Lagos sef wey be say people wey dem just bring for nowhere because you just dey obedient to them. But before you go there, this same governor don make a lot of mistakes even during campaign. He say, "Edo, I will bring Edo people, I will bring you people insecurity, I will bring it," allegedly. But though the video dey, no be say na we talk am. That one no be. Then again, e get plenty plenty things wey e don talk wey be say budget, read budget. Read budget. Baba say the figure is confusing me. And na you wey figure dey confuse. Na you wan be chief security. Yes, na you wan administer, na you wan portion, na you wan divide, na you wan oversee. Na so una dey do for how that budget go dey effective. Na so una dey do for this country. Shame. Say shame on politicians, no be shame on Edo, because shame on na governor, shame on you. Edo no dey carry last. Edo no dey, na dem drag. No go, no pull leg for that case o. See where I don pull leg for that case. I happy for you because behind camera I go finish you, no worry. Now, make we digress small. Still inside politics anyways. Now, Peter Obi say people see Peter Obi as the person wey wan liberate the country, but e get some kind statement wey e dey make politically. He say Buhari tell am say make he take care of the poor, make he no allow the poor die. So in my own view, in my own school of thought, I come say